Mandikubulise ndikwamkele mbukeli ekhaya nanjengoko ke usekuyo inkqubo yakho ithanda kakhulu ethi Ungubani. Uyokhumbula ke mbukeli ukuthi sisekuyo inyanga yabantu besifazane, imbokodo nekufuneka siyiphathe kakuhle singamadoda. Ndithi mbukeli ekhaya, wena ungutata, ungubhuti, ungumjita, sithi phatha kakuhle umuntu wesifazane. It's either ngumama okuzalayo, yintombi yakho, ngudadewenu, kodwa sicela niphathane kakuhle. Igama nguMthokozisi Fani Ngugetye, kuwo umhlaba waseLusikisiki, kuyo inkqubo yenu ethi Ungubani. Mr Nomazombelana. Mr Mthokozisi, mandibulise kakhulu mntakwethu kule nkqubo yanamhlanje ekhethekileyo nje, kuba sihamba namanina namhlanje, sihamba nembokodo. Kodwa engatyumzeli noko iintloko zamadoda, imbokodo nje e-right. Ewe, mntakwethu. Into edala uba ndingene kakhulu kule topic, it's because of this month. If uyaqaphela apha eSouth Africa, there is a high rate of i-crime, gender based violence, kubulawa abantu besifazane. But I think ngokucebisana kwethu nokubonisana kwethu mhlawumbi izovela apha koosisi into yokokuba mhlawumbi bona ngokucinga kwabo yintoni edala ukuthi ubundlobongela bube bungaka kwicala labantu abangoomama. Exactly. Wena Mthoko, into endingayitsho nje namna, andifuni ukuthethelela both sides, yayibona into enjalo. Into eyenzekileyo, amadoda ayohluleka ukukuthanda. Emadodeni kuphele laa nto kwakuthiwa luthando. Into ama Exactly. Wena Mthoko, into endingayitsho nje namna, andifuni ukuthethelela both sides, yayibona into enjalo. Into eyenzekileyo, amadoda ayohluleka ukukuthanda. Emadodeni kuphele laa nto kwakuthiwa luthando. Into esiyenzayo thina madoda, sikhokhisa imali phambili ngoku. It's whereby sizama ukuthenga uthando. Kanti kulo mntu uthenga kuye, yena uhehwa yintoni? Yimali. Abe engenalo uthando lakho. Abantu abakhona mntakwethu, there is unemployment, i-rate yakhona is so high. So ke ngoku mandiza mna ndiyindoda ndiveze ukuthi ena ndinantoni, ndinezi zinto, ndinezi zinto. That's why ke ngoku abantombazana amaninzi they fall in a trap of intoni, i-relationships ezi-wrong because of imali. Kuphele uthando kuthi thina madoda. Yile nto u-end apha uve kuthiwe na umntu ongutata ubulele umntu ongusisi, wamthini, wamxhwila, yonke loo nto. It's just because ucinga ii-expenses zakhe azithe wazi-investa to that lady, uyayibona into enjalo, engathunywanga okokuqala. Funeke siyibheke, Mr Mthoko, naleyo into, uba bungathunywanga, uze wena ne-mandate e-wrong kuba uthi ufuna uthando, wakhokhisa ntoni? Imali. That's why ndithi na amadoda in nowadays they should learn to love abantu besifazane. Mr Nomazombelana, usathetha ngalo part yamadoda angenalo thando. Ngokokwazi kwakho okanye ngokwe-understanding onayo okanye the time usakhula, kwixesha elingaphambili, amadoda, indoda yayiyindoda ngantoni? Because ngoku uyindoda ngemali. So if awunamali, khona ingoma endake ndayiva ithi ilizwi lendoda engenamali alivakali. Alivakali. So ndirhalela ngokwe-understanding yakho okanye ngokolwazi lakho about kwixesha elingaphambili indoda yayiyindoda yayibonakala ngantoni ukuthi le ndoda yindoda le? Yabona ke Mthoko, back in the days amadoda wenyani wawuyibona ngobuhlanti okokuqala. Yabona xa inomzi, indoda yokwenene iba nobuhlanti, ifuyile, ilima egadini. Andifuni ungena le yamadoda aba namakhosikazi amaninzi, a-a. Indoda ibiba nomntu oyi-one, unkosikazi wayo. Kodwa unkosikazi wayo amazi uba utata kabani, xa engalalanga ekhaya ufumaneka kwamabala. Uvile ke apho afumaneka khona. So ihambe hamba laa nto leya, ibibizwa ngoba, andifuni ubiza igama elibi, kwakuthiwa liqabane. Ewe, apho utata athi xa engalalanga ekhaya simazi uba ufunyanwa phi. Ufunyanwa. Xa kufika abantu befuna utata engekho, kuthiwa nihambe niyomjonga phaa kwamabala. So sihambe sahamba ke thina generation sayenza i-cheating. Thina sayifihla. It's whereby ngoku awusaziwa because wenza izinto under carpet, yayibona into enjalo. So ngoku laa nto yenze i-anger ebantwini ukuthi na ndikhona as a face, but there is abantu abangasemva, and futhi uthole ukuthi yena lo ungasemva uchithwa naye uyena enzelwa izinto ukudlula unkosikazi lo useFrance. Kanti kuqala babebonana mos ibula, hey, mabani ntontoni, uyayazi ukuthi yena lo mntu lona uyalana nendoda yami. Kodwa ukuze ase into phaa uqala athi mfazi umabani ndibonile uba kalimanga egadini, funa amakhwenkwe. Athathe inkomo ahambe olima kwamabani, uyayibona into enjalo. So kwakuyinto eyayiphilwa, but thina simoshe thina madoda kuqala. Khumbule ke ta mntana wamazombelana khona eligama lithi there is i-50-50 between amadoda nabantu besifazane. I think naleyo iphathi ingenelele kakhulu ekuyibulaleni ijeni nendlela yokuziphatha kwabantu ne. But ke ngoba ke asi this thing, it's not about us, it's about the ladies ezikhona phakathi e-studio esinazo ko nezimameleyo about i-topic esiyithetha ngayo, kodwa ke asithembe ukuthi nazo zizohamba zihambe zifikelele kuyo. Bodadewethu, masinibulise, sinamukele enqubeni yethu ethi Ungubani. Lithuba lenu ke ngoku lokuthi iSouth Africa inazi ukuthi ningubani. Masibonge futhi, masibonge kakhulu. Igama lalothethayo Miyavela wakwaNokhanda, usuka ePort St Johns, kumhlaba waphaya eSajonisi, kumasipala in fact iSajonisi. Mna ke njengoba senditshilo uba ndinguYavela wakwaNokhanda, ndinguMamthombeni, ndinguMandlangisa, uMatholo, uMadumo, uNongqangqa, uNolwandle, luwela luwelwa ziinkonjane uba nazo zikwazi Hayi, ukuba ndim ke lowo. Mandike ndiqale ndicaphule kweli cala lokuba wena bhuti ndingakafikeleli kule nto utopic uthetha ngayo ne. Mhlambe indlela esikhuliswe ngayo nayo ine-effect or ine-impact kwindlela esiqhuba ngayo, because kuqala ngendlela ababesenza ngayo abantu abadala ayisafani nendlela esiqhuba ngayo thina ngokwe-generation ke phofu ke. Umzekelo, kudala izinto ezazisenziwa nendlela esasinxiba ngayo nendlela zazigadwa ngabazali, but ngoku there is no need for that because sinale nto kuthiwa yi-freedom, yayibo. So indlela endigqoke ngayo, uma ungijaja ngaphandle, uma wami engakhange athethe kwanto kum, ungenaphi, yayibo? Mind your own So business. Yes, so ine-impact nayo leyo nto leyo. Iqala phi ke? Iqala ebazalini bethu, because nabo bavumelene ne-generation, kodwa le generation leyo abangeke baze bayenze nto because sinamalungelo. Uzothi usandibalela ungumzali, ndikuxelela uba ndinamalungelo am, ndinelungelo lokwenza into ethile, ndinelungelo lokwenza into ethile, ndingagqoka noma yintoni ngasikhathi endithanda ngaso nakuphi xa ndithanda, yayibo. Ndinelungelo lokutya into endiyithandayo, andithi kukho into enjalo kuthiwa sinamalungelo okutya into oyithandayo? Ngexesha So lokudlala. Yes, so ibuyela back ke ngoku emalungelweni ethu, nokuthi ke emphakathini ngoku esesihlala kuwona, eish, yabona le nto kuthiwa yi-culture ayisekho and sebembalwa abantu abadala abasastikhileyo kuleyo nto. Umzekelo nje, ndiyakuva inkqubo yethu ithi Ungubani. Kukhona abangakwazi ukuzithutha. Awukwazi ukukhula uyintombazana noma ungumfana ungakwazi ukuzithutha, because yimvelaphi yakho leyo. Ukhula nje uxelelwa ngayo ukuthi wena uzalwa ngubani, owayezala umabani, umabani yena owayezala, but thina lezo zinto asizazi and asiboni importance yazo lezo zinto kuba kufanele sizazi, yaybo, because sizibona zi-useless. Ndizoyenzani uba umzekelo, umjolo ne. Once kuthiwe xa ndidibana nomfana, athi umfana ndingowakwaTshezi, ndibe ndiqonda uba mna kwaTshezi ndingumzukulwana, ndithi andihlobananga. Andihlobananga. Yayibo, because ndibona indoda mna kwaTshezi, but kwaTshezi mhlawumbi kwamakhulu wam ozala umama wam mhlawumbi, but mna ndizoyithi hayi, ndibona indoda lapho, andizalani ukuzalana. So iqala apho ke, siyimoshe apho kahle kahle. So mna yeyona nto endingayitsho nje kahle kahle leyo, and abasekho ke abantu abadala abasakwaziyo ukugcina lo wamnombo, yayibo. Mr Nomazumbelana, wayithinta usisi indaba yokungabuzani ubuhlobo. Hey, ndake ndabetheka, ndake ndagileka kophatheka, but luckily ndingumuntu ke othandayo ukwazi uba ungumabani, because yazi xa ngaba uzoqhuba ufuna ukubiza ukuhlonipha umuntu wesifazane, ungambizi straight ngegama, uthi so ndikubuza ukuthi ungumabani because ndifuna ukuva ukuthi wena ungumabani. Ndothuka mna xa sithi umuntu ndingumamnguni. Mamnguni, ndaqala ndatshintsha ukucinga ukuthi a le ndlela bendize ngayo, which means kubalulekile ukubuzana ukuthi umuntu umazi ukuthi ungumabani, uvelaphi, imvelaphi yakhe noba ilizwe, that's why linje, it's because of zonke ezi zinto. Exactly, Mthoko, because if you take a look emalokishini, abantwana abakhulele khona abazazi iziduko zabo. Uzombuza umuntu, yimi uzalwa ubani? Ngizalwa ubaba noma. Hayibo. Uyayibona into enjalo, so uvela ubone shem lo mntana lona, hayi hayi hayi, akazazi exactly ukuthi yena inkaba yakhe ilelephi. Uzalele elokishini, ukhulele elokishini, yonke into yenza le elokishini, uphelele. Umntwana yazi akazoyoyika imoto. Kodwa kwavela inkomo ubaleka bese sibhene. Uyayibona into enjalo. Uzokhulela ezimotweni. Exactly. Sisi wami. Yes. Ndiyakubamba. Yeah. Mntasekhaya makusiphinde singene apha kuwe mntakwethu, usithele nje qabaqaba ukuthi intokazi lenhle kangaka ingubani. Ndiyabulela bhuti wami ukundinikeza eli thuba. Ndiyabulela kakhulu ukuthi ndibe lapha namhlanje kule show yenu ethi Ungubani. Igama lam ndinguZisiwe wakwaMntwentla. Ndaziwa ngoYolisa Faku ku-music industry. Ndingumasukude, umkhondwane uxarha eliphezulu, orharhorhalayo ongarhaleli into yamntu, umfazi obelelide oncancisa ephesheya komlanjana. Ndingumshana wakwaNyathi. Ndiyintombi ekhulele apha eLusikisiki, ndiyinzalelwane yalapha eLusikisiki kwindawo yaseLambas eNtlavukazi. Ndingumculi wezenkolo, ndiyipromowutha ekhulisa ama-upcoming artist. Ndiyifounder yeYolisa Faku Online TV nePromote Local Artist Production eseyibizwa iBizana Pleb Community Radio njengamanje. Ndithi make ndime apho, ndike ndingene kule ndawo yokuba sikule nyanga yoomama. Abantu besifazane, and abantu besifazane abangamaxhoba kulesi simo sokuthi kwi-gender based violence, bokuhlukunyezwa ngamadoda. Kodwa mna ngokwam into endiyiphawulile, namadoda ayahlukumezeka. Ngabafazi, ngabantwana, ngamadoda ayahlukumezeka. So xa kuthethwa nge-gender based violence kuthethwa ngokuhlukunyezwa kwabantu. Ndikhe ndiyibeke kanjalo, ike yandifikela ngolo hlobo mna. Ewe, ndiyayiva into edumile nethethwayo eSouth Africa, neyona nto eselungelweni yokuthi kuhlukunyezwa abantwana noomama, kodwa namadoda ayahlukumezeka. Usisi ke wam ke uchaphazela ke into ekuyiyona eyenzekayo exactly kweli xesha sikulo, kule generation esikuyo, yokubana kuyenzeka ukubana asibuzani izibongo. Nabazali bethu abasangeni deep ekusixeleleni into yokokuba ngoku nale nto inxibileyo ayikho right. Kungenzeka uthi uphuma apha ureyishwe. So ngoba nathi sinamalungelo, abantwana banamalungelo wabo, noomama bathi banamalungelo. Khona le ndawo ka-50-50 emntwini ongumama nongubhuti nongutata. So u-50-50 umntu ongumama, ngokokwazi kwam nangokucinga kwam ke ngokwendalo kaThixo, ayikho into yokokuba umntu ongumama angalingana nomntu ongutata. Umntu ongutata yintloko yekhaya, umntu ongumama ungumncedisi katata ekhaya, so that soze balingane. Umsebenzi katata ekhaya mninzi kakhulu ngoba ungumntu ongumalusi wekhaya. Yonke into ibhekene nomntu ongutata. Umntu ongumama yena ungumntu osapota utata kuyo yonke into eyenziwayo, so that ngeke kube khona u-50-50 endodeni nasemntwini wesifazane. So ndithi make ndivele kwezo ndawo ke, kule ndawo yoba lona elizinga lokubulawa kwabantu besifazane nabantwana namadoda lingehlika kanjani apha eSouth Africa. So imibuzo ke endike ndidibane nayo leyo uba ithini plan okanye esingenza ngayo uba makelehle eli zinga, singenza kanjani? Nam ndiyabuza. I-show yethu ise fireworks. Uyayibona indlela eqale ngayo, eqale ngayo bendingayilindelanga, it's what hayi kusawubetha intonga ndikuxelela. But I'm glad just because itopic yethu ihambelana nesimo esibhekene naso kweli xesha apha eLusikisiki. Kunzima eLusikisiki, Mthoko. Kubi, i-gender based violence ihambela phezulu. Siyatrya by all means ukuthi namasizame ukwehlisa le nto, but ngeke ukwazi. Uyabona umfula oyophumela elwandle, awuvele usuke straight uhambe uyophuma elwandle. Kuba khona imingenela yemifudlana emincinane, yabona into enjalo. So thina funeke sizibuze ukuthi na singayivala njani le mifudlana iyondla lo mfuno uzophumelwana, because i-gender based violence iqala apho, iqala into encinane, kube khona izinto ezingenelelayo on the long run ezilida kwintoni, kokufa kuba. Miss Nomazumbelana nani bodadewethu, ndike ndibe nento endike ndihlala-hlale ndizibuze yona ukuthi abafowethu ulusikisiki lonke okanye kwimhlaba wonke waseNgquza, ezibabona mhlambi masithi aba badala ukuthi kube khona izikhalo, uyayibona, baye bacingeke kanjani bona about ubudoda obubabo if ngamadoda? Umuntu wesifazane naye okule party ucinga njani yena as umuntu wesifazane, uyayibona? Because ukungabi nandaba nokungabi nakhe ngempilo yomunye umuntu ikhombisa enye into lonto leyo. Kusuppose ukuthi umuntu wakuni omnyama, even if kungake kuthiwa mhlambi kubuye ezambi ezakudala, kuthiwa kusuka umhlaba othile uze, let's say masithi ke ngokwedolophu, usuka isajonisi sihlasela ulusikisiki, which means apha umuntu ngeke sikwazi ukubuya sibumbane silwe nalento ikhona because kuleya hlukwana. Yileliphi igama esingeke siliphose ebantwini bakulomhlaba waseNgquza wonke, which means it's Lusikisiki and Flagstaff? Boka Bhutine wake wathi utata Mahatma Gandhi, "Be the change that you want to see." That means iqala kuwena, wena siqu sakho. Uqala uzitshintshe wena nendlela ocabanga ngayo futhi uyitshintshe before ukwazi uyotshintsha omnye umuntu. Yayibo? So be the change that you want to see. Otherwise ayikho into esingakwazi ukuyitshintsha mangaba thina singazitshintshi kuqala. Yes. Kule nto uyitshoyo ne, ndisatsho, I don't think ikhona indlela esingakwazi ukudila ngayo nayo lento, because lento isemadodeni and also isebantwini besifazane. Masingabe singiyobhana nabafana ukuthi ngabo i-problem. Cha. No. Nathi singabantu besifazane siyi-problem. Okokuqala, masingayibaleki into yokuthi kukhona abantu ababhilivele entweni zokusebenzisa imithi yesintu, and imithi yesintu noma singabe siyibaleka iyasebenza, because laa nto ihamba nokuthi uyabhilivela yini kule nto. If uyabhilivela kuyona, iyakusebenzela. Ndiyintombazana, ungumfana, ndifuna wena, uthandana nentombazana and ndiyakufuna, ndizohamba ndiyofuna umthi wokuthi makusuke laa ntombazana kungena mina. Uyayibona? Kwenzakalani kulowa ndimhlukumezayo, lo ndimsusa ecaleni kwakho? And wena ngizokwenza sure ukuthi awucabangi ngalowa muntu umthandayo, ucabanga ngam only. Kwenzakalani ngalowa? Impilo yakho already yadestroyeka. And laa mntana mhlawumbi akazubuya azobleyima mna ndiyintombazana efike kuwena, uzobleyima wena because uzobona wena u-useless and futhi uthambile for uba ungakwazi ukuheywa yenye intombazana ikhona yona and ingekho into angakunikezi yona. Same as amadoda, because amadoda nawo aneproblem yokuthi abantu besifazana bophula iintliziyo, and the time usophula umntana omntu intliziyo, mangabe siya komnye uzofika abe nezinto azofika azikhe kulowa because akasazumthemba, because wophulwe intliziyo ngumntu ebemthembile. And manje andisazukwazi ukumthemba ubhuti because already wena undophule intliziyo. Ndizohlezi kunaleya nto endiyicingayo ukuthi mhlawumbi naye angandijolela, yini ezotshintsha between nina nobayi-two, yayibo? Or ubhuti angangijolela, or ubhuti angangibetha if mhlawumbi i-relationship endisuka kuyona bendibethwa, yayibo? Naye lona angandibetha, andizuyibhiliva nento ayithethayo because oko nje ndicabanga Use-traumatized yes. Yebo. Une-trauma kwi-relationship Asuka asuka kuyona. kuyo. Yileyo nto ke yenza ukuthi even ama-relationship esiwacreatayo angabi nalo uthando, even noma unalo uthando, but uthando lwakho logqunywe yi-fear, and the more kukhona la fear, there is no love and you can't trust anybody. So istarta kuwena kahle kahle ukuthi wena ungubani, zibelieve ukuthi yini ocapable nto sizokwazi ukuphilisa nabanye. That's what I believe. Okay, into engifuna nje ukuyiveza enge ifikelele kubaphulaphuli emakhaya, kuma-relationships esihlangabezana nawo kulo mba we-gender based violence, ngoba abantu abangootata banamandla kubantu abangoomama. If umntu ongumama utshithela umntu ongutata, umntu ongutata uzothatha noba yintoni. Abulale umuntu wesifazane. Athathe i-decision. Ye, athathe i-decision, abulale umama, abulale umntwana, enze noba yintoni, because umuntu ongutata yena unamandla and unala feeling yokuba yena kaloku uyindoda. And umuntu ongutata yena noba angaphuma ayochitha, akushiye apha endlini ungumuntu wesifazane, futhi ashuthe nabantu abaninzi, akushiye apha endlini ungunkosikazi wakhe, yena unela gama lokuthi yena uyindoda kaloku. And iyamfikela le nto, and nomfazi uyayazi ukuthi indoda ekhaya iyinkosi, ifana ukutreatwa njengomuntu oyinkosi, ngoba vele ngokwendalo kaThixo umuntu oyindoda ngumuntu wokuhlonishwa, athathwe njengenkosi ekhaya, ahlonishwe ngabantwana nomfazi. Kodwa into efuneka yenziwe ngumuntu oyindoda ukusukela manje, ukuze sizame ukugwema lesi simo se-gender based violence, umuntu ongutata makazame ukuzihlonipha ngokuthi uma sethathe umfazi, enomfazi nabantwana, makangaphumeli ngaphandle ayofuna amantombazana, makabhekane nonkosikazi wakhe, ngoba lesi simo sokuphuma ahambe ofuna amantombazana ngaphandle senza ukuthi nomfazi nami azikhumbule ukuthi hayibo, nami ndingumuntu wesifazane, namhlanje nami ndinemizwa, ndifuna indoda namhlanje, naye aphume aye kwenye indoda, naye yenze lento into yokuba abuye umuntu ongutata ongamele umuntu ongumama, ambethe, ambulale, kanti into iqalwe nguye. And umuntu ongutata uyakhawuleza ukuhlukumezeka xa kushitha umuntu wesifazane. Ndifuna ukuthi umuntu wesifazane makangayithathi i-action yokuba naye uyakwazi ukushitha, noba ungumama noba uyintombazane une-boyfriend, suyithathe i-action yoba nawe uyakwazi ukushitha xa ekushithela. Wena zama into yokuba umconvince into yoba no, sushitha because umosha le nto yethu. Ukuze isebenze le nto yethu, masiyenze isebenze, makube mnandi kuthi sobabini, masingaphumeli ngaphandle. And imali kwi-relationship mayingasebenzi, makusebenze uthando. If indoda iyandithanda, mayithande mna. Uba mna ndiyayithanda le ndoda, mandiyithande ingenamali, ingenalutho, sisebenzise uthando. Xa ngaba kukhona uthando, kukhona yonke into. Kodwa xa kukhona imali, kukho uthando lungekho, kukhona izinto ezininzi ezingekhoyo. So that make sifocuse eluthandweni. Uyintombazana, ungumuntu wesifazane, ungumama ekhaya, ungutata ekhaya, make sifocuse kuthando, singafocusini ezintweni ezibonakalayo. Ngoba xa sifocuse ethandweni, imali ikhona, yonke into ikhona. Masifocuse elantukeni, emalini, zininzi izinto ezisilahlekelayo. Kuba khona nothando luyalahleka, ne-cheating iyavela, kuba ninzi, kuyabhidlika. Make sifocuseni kuthando. Make sithandaneni. Umuntu makakamthandi umuntu wakhe engenalutho. Exactly. Mr. Keke? Yes, Mr. Mr. Keke, yazi le topic ayinzima. Yazi ndinothisa lento osisi bami mabeyibeka. Kukhona laba sisi ukubone begibela imoto ezinhle kwana. Yeah, mayiyoviwa so ever Mercedes Benz and what. So thina basebenza kahle. Asithathele nje umfanana ibhubhudlwana nje. Azikhulisele lona, uyabona. But apha akho thando. Umfana ubona intoni? Ubona imoto, ubona umzi, ubona imali, uyabona? Amenzele everything futhi. Umfana apretend. Kwanje kuyiwe ezindaweni ezimnandi, umfana afike abone itype yakhe. Maseqalile umfana esenza izinto zakhe ezisnacks manje, just because akho thando between us. Umfana ukhongozile just because akana next, uyayibona into enjalo. Abona abantu abamfanele, uyayibona into enjalo. Iqala phi inzona? Mina ngeke ngibona abantu bekhululiswa estratweni. Kuthiwe khulula Into zami. into zami zonke. Into zemalanga. In front of abantu. Bekuhleli kungekho thando kwasiqaleni. Kwasekuqaleni. Ile nto endiyishoyo, Mr. Gede, sikhokhisa imali than ukukhokhisa uthando. Ave kumnandi ukuthanda umuntu wakho. Umthande. Ukwazi ukuthi Engenalutho. yazi uma ubuya ekhaya ubusemsebenzini noma ubuphume njena okanye uyothola amaphepha, uma ubuya ukumkhumbuza ukuthi ngiyakuthandisisa. Nje. Yes nje. Qha. Hey Mr. Nomazumbelana nje usayithetha le party. Sikela kwi topic ezinzima. And le topic le, it's about i lifetime esiphila kuyo and izinto esifacela nazo. Kule nto uyithethayo, xa uzondikhululisa ndibe ndisazi uba Bendibenefitha kuwe sisi ne. Uzondikhululisa because unemali, unento yonke. So obvious abantu sebeyandazi ukuthi ndikwi-higher level because of Wena. Exactly. Yes. So xa undishiya, yintoni endizoyicinga? Kumbulala. Thatha isibhamu. Bulala. Ndimbulale. Kukuzibulala. Which means ke khona ndenzani khonapha? Sendiyadestroya already. Ndiza kule nto ke ngoku uthi uthando lusuke lungekho. Mbukeli ekhaya, nanjengoko nisekuyo inkqubo yethu ethi Ungubani, siyacela ukuthi emntwini yiza ngothando, umnike uthando akunikeza lona. Nanjengoko sikuyo inkqubo yethu ke sisi Mr Nomazombelana, sisekuyo le nkqubo ke yokuthi osisi bangobani. Siyarhalela ukuthi bangene ekutheni ke ngoku about izinto abazenzayo. Siyathemba ukuthi nokumbukeli ekhaya uvile ukuthi leni into make senzeni ubulungiswa ukuze kukwazi ukulunga. Kwayiveza kusisi into ethi kufanele uthini, uqale kuwe uzilungise wena before uyotshintsha omnye umuntu. Usisi ke besazosichazela ukuthi bona benza ntoni empilweni, bancedisa njani kuluntu and bafumane kanjani. Dadewethu, nanjengoko ubusuchazile ukuthi ungubani, sihalela ke ngoku ungene deep ekutheni kahle kahle yintoni oyenzayo as unguwe. Nanjengoko usenza lo msebenzi owenzayo, ndinomdla wokuthi ndingene kuwo, ndizokwenza kanjani, but I think ngokuya uchaza nami ndizo no Mr Nomazombelana songenelela sitshekishe ukuthi nakumbukele ekhaya naye ufuna ukwazi ukuthi angenza njani ukuze ancedakale. Okay, kodwa ngiyabonga kakhulu. Njengoba bese ngichazile ukuthi igama nguyavela kwaKonokhanda, uMandlangisa uMaduma, ndisuka ePort St Johns kwindawo yakwaNtsila kwa Ward 3. Mna ke mandiqale ngokuthi ndiyi-founder yeTholele Sohobe Youth Development, apho ndikhulisa khona ii-artist ngomsebenzi eziwenzayo. Ndiya-organize ama-event, njengoba besinayo ne-event ibilapha ngoJuni nge-22 ethi Ubuntu Bethu Youth Development Youth Festival, yes. And ibiyi-second annual, i-first annual it was last year, then next year izoba yi-third annual. Oh. Yes, and I'm so happy that at least kukhona Khona apho ndizama- kwenzekayo. Yes, I'm so happy. And also ndiyimbongi bethunana. Ndiyimbongi, but andithandi ukuchaza ukuthi ndiyimbongi yosiba noma ndiyimbongi yomthonyama, because ndingena kuzo zoyi-two, and if singayixoxa ke leyo nto kungaba ngomso. Indaba Because mna ndinee-reasons zam ndingafuni ukuxelela ukuthi ndiyimbongi enjani, because kuyenzeka sometimes kufike leyo nto ndivele ndidanduluke nje without ukuthi ndiyoqala ephepheni. Sometimes kuyenzeka ukuthi ndingakwazi ukuwakhupha lawo ma-words because angaphezulu kwam, amanye ngifuna ukuqale ndiwaqoqe, ndiqale ndiwabhale ephepheni. So that's why ndingafuni ukuxelela ukuthi ndiyeyiphi imbongi, yeka mna ndizixele mna if ndiyafuna, but andikafikeleli ke apho ukuthi ndikwazi ukuzixela. Ndinayo ke neprogram yabantwana benkciyo, because sizama ukukhulisa abantwana wesengwesa, abantwana abangamantombazana, since i-pregnancy seyi-high kakhulu ngokwexesha lethu. Uyakwazi ufumana umntana ona-12 years abe pregnant, uyakwazi ufumana umntana ona-15 years abe nabantwana ababini bathathu. So sizama ke ngoku ukwehlisela lelo zinga, kodwa ke ayikho mantombazaneni kuphela, siyakwazi ukutreyina nabafana, because sinale nto ithi iqale ebafaneni, because ngumfana ozintombazaneni ifike ithi ndiyakuthanda, then umntana naye abone uba wow, khona umntu ondi-appreciate-ayo, khona umntu ondithandayo. So kulapho iqala khona ke. So ndim ke lowo ke ndenza lezo zinto. I'm a director ke yeTholele Sobe Youth Development. Ndikwasebenza kwi-art center yasePort St Johns ebizwa ngoba yi-Port St Johns Community Art Center, ndingusecretary khona lapha ekhaya, ndiyavolontiya, so sisebenza kakuhle. Thank you so much. Okay. Okay. Sisi undibona nje, usibona ingathi siyathula nje no Mr Nomazombelana. Zindaba ezimandi esizivayo, because if ndiqaphela zininzi izinqwazi ozinqwazileyo uyi-one. Loo nto ikhombisa ukuthi kukhulu okwenzayo. So ndirhalela ukuqwalasela kwicala le art center, ukuthi i-art center uyidibanisa njani ne-program yenkciyo plus utrain abafana, zonke ezo zinto uhamba, because zonke ezinto zinto eyi-one ehambe hambe idibane. Yes. Okay. Sihambe kuma communities la wethu. Kuqala apha kule nto yenkciyo sihamba siqokolela abantwana abangamantombazana, then nabafana, then sihambe siyobatreyina ngezinto efanele bayazenza, ngendlela efanele baziphatha ngayo, uba bathetha kanjani emphakathini, bangawushintsha kanjani umphakathi ukuze ube better, nabo bangazitshintsha kanjani ukuze babe better, because sijonge ikusasa labo ukuthi liqhakaze ne. I-art center nayo ikwakujonge umphakathi wonke. In fact, ijonge iPort St Johns yonke because yasePort St Johns, so sidibanisa iPort St Johns, even neelali zalapha eLusikisiki ezi-under iPort St Johns zikhona. So sidibanisa yonke iPort St Johns, lapho sikwazi ke ngoku ukuthi si-organizele abantu ii-gigs neyonke leyo nto leyo. Ewe kona akho nto bazibhenefithayo, umzekelo ii-art centers azifandi. Yes, azifandi, but siyakwazi ukuthi si-organize ii-shows zasesenta okanye mhlawumbi ze-district, whatever lezo le nto, then bakwazi abantu ukuthi bakwazi ukuxhamla esenta ne. Then ibe yi-organization ke le ndinayo ekuhlaleni. Yona ke yeyomntu wonke, njengoba ndisitsho nje uba yeye-youth. Yeye-youth kahle kahle, igxile kakhulu kwi-youth because zinintsi ii-programs. Umzekelo besithetha apha ngento ye-gender based violence. Sinazo nee-topic ezinjalo because senza le nto uba abantwana bakwazi ukuzithemba ne, bakwazi, because umzekelo i-program le yam iqale yaqala ezikolweni because sibonile uba ezikolweni abantwana bayahlukumezeka kakhulu. Hayi, bayahlukumezeka, and kwisikolo apho siyenzela khona, sicele khona indawo, i-venue apho siyenze isenta yethu, kukhona abantwana abaswelekileyo just because of i-gender based violence ne. And also we have ii-topics ezifana nee-topics ze-skin. Singayijonga siyibuke ngathi i-topic encane, njengoba nibona ukuthi abantu manje sebethambisa le nto zithanjiswa just to change i-skin sabo. Umntu angazithembi nge-skin sakhe okanye angasithandi i-skin sakhe, afuna uba li-yellow bone emhlophe. So zii-topics esiba phantsi kwazo ke ezo, so that sizogxila kuzona, abantwana bayeke lezi zinto bazifaka kuzo just because babona ii-friends, babona abantwana abakhula nabo. Nonke mos uma ukhula khona laa nto kuthiwa yi-peer pressure, awufuni ukushiyeka, uhlezi nawe ufuna ukuzifaka, yayibo. So sizama ukuthi abantwana mabazazi ukuthi bangobani, babhilivele kubona than ukuthi umuntu ahambe obhilivela kwenye into or abhilivele komnye umuntu. Makabhilive yena. I-skin sakho sibaluleke kakhulu, yazi ukuba dark ave umhle, mo dark ave umhle, mo dark than uba li-yellow bone, but yiyona nto bayileqayo, and laa nto imosha i-skin sakho umntana. So ingathi noma i-skin sakho siphume nama-pimples amangakanani, noma siphume mhlawumbi masithi uzele unomkhanga, because kuyenzeka uzele unomkhanga or uzelwe mhlawumbi unani, but zithembe nge-skin sakho, ube ne-confidence futhi ngaphezulu. So sizama ukubuilda abantwana ke kwizinto ezinjalo ke true, kodwa ke i-art singayishiyanga because i-art yiyona ndiyithemba kakhulu ukuthi iyakwazi ubuilda i-confidence yabantwana, because umntana akukho easy ukuma e-stage ahambe okwenza into ayenzayo. It's either uyabonga or uyacula or uyadansa, but it's not easy. So you have to build that confidence kulaa mntana, ade azazi naye ukuthi kahle kahle bendine-confidence engaka bendingazazi, yayibo. So sizama ukubonisa ke izinto ezinjalo. Oh, Mr. Mthoko, Mr. Mthoko, yeah, it's a touching one. It's a touching one because nyani ukukhulela kwi-rural areas ayingoba niba-undermine izinto ezikanje, asifane sifike. So bakhona abantu abakwaziyo ukuthi nabayibone into eyenziwa ezidolophini, ayibuyise ayisapha emakhaya. Loo nto iyafuna ukuqhwatyelwa izandla kakhulu because nyani uyabona abantu abamnyama njengami, uvele ubone ubusuku busiza phaya nje, ubona nkosi yami, hey, wakho ngenye indlela, kanti mntakwethu there is something about that darkness ekulaa mntu ndibalisele. Because umbheka umdelele wena, but when you take a look, deep look, hayi man, this lady is so beautiful man, ne-black kanje, yayibona into enjalo. So that skin color imoshwe kwasithi thina madoda, uyabona. Hayi bo sisi, bengicela nime lapha. Hayi sileqile, hayi angisho wena, ngisho lo mpofu, uyayibona into enjalo. So lona uyayiluza i-confidence uba nam I think ingathi ngase ngifane naye because abantu they are attracted because of intoni, i-colour yakhe. I-colour yakhe. Yes. Mr Nomazombelana, nangenxa yexesha, it's interesting indaba kasisi. Sendifumene ukuthi as Imbokodo Community Arts Center naye kuzofuneka izama ukuhlangana naye usisi for kwizi programs abazenzayo so that ibizokwazi. Mbukeli ekhaya, na njengoko usePort St Johns, kuzo zonke ilali zasePort St Johns, naba abantu ke abasedila kakhulu nento ze-art. Khawuzame ke mntasekhaya ukusondela xa unephupha lokuba yi-actor, umculi, i-dancer, zonke ezi zinto zibhilwa. Nga under i-art ungumzobi, nali ithuba ke ngoku lokusondela kusisi, akucebise ukuthi kujoyinwa kanjani, kwenziwa kanjani. Mntasekhaya, nangenxa yexesha sizocela nje usiphe indlela yokuba xa ndifuna ukungena mhlawumbe ukujoyina kule misebenzi uyenzayo, ndingenza kanjani or ufumane kanjani? Okay, akujoyinwa ngamali ne kwi-organization, it's free, but kuma-festival esiwenzayo siyaba nawo lawo ma-means because kaloku funeke siyi-maintain, yabo. Umzekelo, kwifestival le ye-ubuntu bethu besikanze siyenza free, but ke ngoku next year sizixela uba sizoba ne-registration fee for abantu abafuna ungena so that sizokwazi ukuyi-maintaina and also sibe nazo izinto esizokwazi ukubanikeza zona ezizobenza ukuthi babe nalaa nto izophinde ibanikeze umdlandla for na next time, yabo. So sinelo phupha ke loba sokubakhuphile izetifiketi njengoba busozibonele babuRoberto. Yes, sikwazi ukubakhuphela izetifiketi. Ubaba uRoberto wayezoba ngomnye wabo wayezoparticipate kwifestival yakhe this year, but ke ngenxa yezinto ezininzi akakwazi ukuphumelela. So icertificate esi ndandisendisenzile, siso esi. Ngasezisenziwe izetifiketi, so senzela uba ke ngoku bakwazi ukuba nento ezokwazi ukubaququzela ngaphakathi. It's either zii-medals, certificate, trophies, yonke leyo nto. That's why sizodinga le mali ye-registration fee, but ke ayizufana nomhlali nomntana esikolo because abafani. Abafani. And also individual nee-groups azifani, yes, azifani. Mna ke ndifumaneka kwinamba ethi 066 0221 965, 066 0221 965. KuFacebook ndinguYavela Nokhanda, ilentuza ipage nguTholele Sobe Youth Development. Enkosi kakhulu. Utshatile ke usisi ke, ningam sifuna only if kukhona. Okay, ake uthi ke usisi ngimvalela amathuba. Mntasekhaya, ungangena ke uthathe nazi numbers uzojoyina, wamkelekile, kungenwa free of charge. Dadewethu, sicela nje amazwi okugqibela, then ke sidlulele kusisi naye athi ukuzazisa kabanzi. Babukeli, into endinganishiya nayo ukuthi art is life, guys. Art is life, life is there. And akukho easy, guys, kweli xesha langoku ukufumana i-art. In fact, apha e-Eastern Cape akukho easy ukufumana izikolo ze-art. And that's why ke ngoku thina sikwazi uba siyibuyisele ema-village okanye emakhaya apho sikhulele khona. Umzekelo, ndithe ndize ndiyifumane i-art kwafuneka ndihambe ndiyofunda eThekwini, and that's bad. Ukuthi uhambe funeka uhambe ufumane i-art from Thekwini, Joburg, ungakwazi ukuyifumana kwezi ndawo zethu. So that's why siyibuyisele emakhaya. Nani ke sicela niyigrabhe ngezandla zonke bethunana xa sisithi siyizisa kuni ngoba yi-opportunity leyo. Siyabonga kakhulu. Thank you. Asibulele, Mr Mthoko. Oh, Mafako. Ndiyathanda ukubizwa Mafako. Yes. Ndiyakuthanda. Khawusinike ijourney yakho ukusukela ekuqaleni ude uzofika namhlanje. Onke amahlandinyuka abudlula kuwo, usiwa, ubetheka, uvuka, uzithuthe, ngoba abantu abangomama, Mr Mthoko, hey, they don't give up so easily. No, they don't Never. give up. So khawundiphe nje ijourney yakho towards uzofika ku-music, kusukela emva. Uqale phi, mntasekhaya? Ndiyabulela kakhulu, bhuti wam, ngeli thuba ondipha lona. Ndiqale emculweni, ekuzazini nje ukuthi ndinethalente, ndizazi ngokuthi ndizibone uba ndiyakwazi ukucula, ndicula esontweni. Ndaphuma apho, ndangena ndarekhoda. Ngo-2018 ndakhipha i-album ethi Ngojesu Sophumelela. Then ndihambe nzima kakhulu, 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 bekungekho lula. Kodwa ngenxa yento yokuba ndiye nda-understand uba I'm talented, kumele ndilwe ukuze ndize ndiphumelele. So ngo-2020 ndikhiphe i-album ethi Sifikile Isikhathi Sokuphumelela. Ndabe ndiqala ikhampani ebizwa ngoba yi-Promote Local Artist Production. Sekufike umbono wokuba mandincedise ama-artist asakhulayo. Ngenxa yento yoba sendivile, sendibonile ukuthi akukho lula kule journey yakwa-art. So ndafikelwa ngulo mbono, saqala leyo khampani, sasebenza, sarekhoda ama-artist apho, siwarekhoda, siwapromota kuma-radio, kuma-TV, kuma-newspaper, social media, kuyo yonke indawo. So usebenzile ke lo msebenzi. Ndabuya ndaqala iYolisa TV. iYolisa TV ndiqale ngenjongo yokuba ndiyi-artist ekhulele eLusikisiki. Ezindaweni zasezilalini apho lungekho uphuhliso, ingekho isapoti kuyo yonke into oyenzayo, ndabona ukuthi okay, makube khona iYolisa TV, into ezokwenza ukuthi xa ndipromote i-artist kube lula ukuthi ikhawuleze ivele e-TV. So iYolisa TV incedisana kakhulu nama-local artist ukuze akwazi ukufikelela ema-TV-ni, ngoba yona isebenza ngolu hlobo. Ndisebenza ngama-competitions nangama-auditions. Siyawafundisa ama-artist ngejourney nange-art ukuthi yini. Okokuqala njena, abantwana bethu abakhoyo, abanye bafundile, abawufumani umsebenzi, unqabile umsebenzi eMzantsi. Ibuye ke ngoku laa nto, selifundile wagqiba, ahlale phantsi, ahambe aye etywaleni, ayotya ii-drugs, because ayikho into acinga ukuyenza. So into endiyikhuthazayo ke ngeYolisa TV kukubana if unayo i-art noba futhi awunayo, sizama abantu abatsha ukuthi basondele kwi-art. Nokokuba ngaba uyaziva ukuthi awunayo, kodwa ndiyazi into yoba xa sowuthe wasondela kuthi, uzoba nayo, uzotheleleka ukuze nawe uqhube leyo nto uzoyiqhuba. Sibuyise i-self esteem ne-confidence kulutsha lwethu special eLusikisiki. So iYolisa TV ke kulo nyaka inominate ama-artist kwi-competition season 3. Sesiku-season 3. Kulo nyaka kunama-artist anominated. Sizoba ne-event yeceremony nge-28 ka-October. Ilapha eLusikisiki kwindawo yaseLambasi, kwiholo yaseLambasi yaseNtlavukazi. So ndicela ukuwamemeza emoyeni wonke lama artist angeneleyo kulo nyaka ka-2023 esinawo kwiYolisa TV competition season 3. UNokhaya Baba Mahelu ungenele i-best influencer. USiya Mthimkhulu, best influencer and actor. Ubabalwa i-best influencer. Kube nguMazo Umfundisi ungenele i-best song, i-best songwriter, aphinde angenele i-best female. Kube nguLusanda Enveliswa ungenele i-best songwriter. Kube nguNombulelo ungenele i-best songwriter. Kube nguMamdudu ungenele i-best songwriter. UMantusi Dube ungenele i-best songwriter. Siyavuya Woboyi ungenele i-best songwriter. Nosabe inkosi yama 2000 ingenele i-best dancer. uKmash ungenele i-best dancer. uLady Z ungenele i-best dancer. UAphelele ungenele i-best maskandi. Ikhosi Lamatyham ungenele i-best maskanda. uKiss Wezlenda ungenele i-best maskanda. Snowda Poet, best poetry. UPhumeza Zamani uyi-best female. UMandisa, best traditional gospel. ZS Mlobothi, best male artist. J Dloko, best gospel artist. Pastor Chichi, best gospel artist. Novangeli Nunu, best gospel artist. Qhawekazi Dloko, best artist of the year. Kube nguHighly Favor, best female artist. Kube nguJongi Java, best female artist. So kulonyaka sinalo ma artist azothi awongwe yiYolisa TV ngomhla we-28 kaOctober kulonyaka. Ndiphinde ke kube nomsebenzi endiwenzayo as i-community builder apha kule ndawo yaseLusikisiki. Sivule i-radio ebizwa iLusikisiki Community Radio ngenxa yokuthi sifuna ulutsha lwalapha eLusikisiki luke lusondele kakhulu kwizikills zalo, lusebenze ngamandla, ngoba silwa ne-gender based violence kule ndawo yaseLusikisiki. So sikhuthaza ke ukuthi ulutsha lwaseLusikisiki make lusukume kakhulu, ngoba imisebenzi inqabile, kodwa xa ngaba kukhona into oyenzayo uyaphumelela. So sizothi sifikile isikhathi sokuphumelela. Sokuphumelela. Sukuma ume wenze something. Njengoba senditshilo ke Mafaka ukuthi yena izinto ezinje kuyafuneka thina. Bantu abafana nani, more especially ne enikwaziyo ukuba zii-community builders, yabona, enikwaziyo ucommunicate with abantu, nibasondeze abantwana ukuze babe exposed to izinto ezinje. So bendifuna ukuba singene apha, wazise umbukeli emakhaya ukuba ufumaneka njani kwapha amakhasi onxibelelwano, ngoba abantu ngoku emakhaya ndisho ukuthi ena sebeme ngenyawo, abanye iipeni sezilungile, bafuna ukuvuka ukuthi ena ukuze nathi sikwazi ukuthi ena sifane naye usisiyolisa, ingaba singenza njani? Over to you. Okay, ndiyafumaneka kuFacebook nguYolisa Faku. Instagram Yolisa Faku, nguTwitter nguYolisa Faku. Inamba yam ngu-083 422 9907. Okay, asiyiphinde futhi. 083 422 9907. Nanjengoko ke ezazosibonisa ke no usisiyolisa about umculo wakhe, but sizocela ukuqala sinibonise ithole likaSukude ebesikisa nalo enqubeni kwi single track yalo eliyikhuphileyo, ukukhombisa ukuthi lo msebenzi wamaqhawe amampondo uyaqhubeka, awumanga ndawonye, ehlangene kanye nayo iWola Entertainment, Roberto Studio apho sikhona ke namhlanje, istudio senu enisithanda kakhulu. Makesimamele ithole lesi likaSukude lisitsho ukuthi bafana bam, ndibuyile masikhale bafana bam, sizokhala manje masikhale bafana bam, sizokhala manje masikhale bafana bam, sizokhala zensesa masikhale bafana bam, sizokhala manje masikhale bafana bam, sizokhala zensesa masikhale bafana bam, ndibuyile masikhale bafana bam, ndibuyile masikhale bafana bam, sizokhala manje masikhale bafana bam, sizokhala manje masikhale bafana bam, sizokhala zensesa masikhale bafana bam, sizokhala zensesa masikhale bafana bam. Hey, ayasafuna umthetho tenikhupha khona phansi after staff bafethu. Hey, tekubuka lapho shota mfuthane wena. Sekanjalo mthetho khona. Mamele mfowami. Ayayidudula kwethu. Ayisafuna phezulu mabhilidi ngomnthetho kathi. Uthini isandla samfowethu? Mamele hayi khona. Hayi angifuni ukuthetha la, angifuni ukuthetha konke ngizayithetha. Mbukeleke ekhaya, ndimina ke usisiyoliswa ozophefuma ingoma yakhe. Khawumamele nje izinto ezimnandi. Kunamaqhawe ajwayele ukulwa anqobe izimpi. Banqobe izimpi. Ngenile ebunzimeni, ongadlula emahlathini amnyama. uJehova uvula iminyango eminingi, isibusiso siphezu kwami. uJehova uvula iminyango eminingi, sifikile isikhathi. Oh yeah. Ah yeah. Oh. Wayenza ngamabomu le ndaba uSomandla emazulwini. Hey, watheka itafula phambi kwesitha zami ngihle. Ngiyabonga Somandla, ungipha lawo mandla Baba wami. Ngiyabonga Ngonyama. Siyaphumelela. Siyaphumelela ngawe Baba. Ngithi nawe, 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 nawe. Hey, uyaphumelela. Ngithi nawe, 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 nawe. Igama lakho uthembekile ke Baba, ungihloniphekile igama lakho ke Baba. Shabalela, shayisana, bongeya yena yewoshi. Okhatharakanda. Oh, siyaphumelela. Siyaphumelela. Sifikile isikhathi. Thina siyaphumelela. Oh yeah. Fikile isikhathi sokukhunjulwa ngamaZulu. Unyaka wethu lona. Hey. Unyaka wethu wokukhunjulwa ngamaZulu. Okuboshiwe kuyakhululwa. Hey. Awu, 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 awu. Hayi, isikhathi sokuphumelela sifikile, etsho kamnandi usisiyoliswa ethi isikhathi sokuphumelela. Ungastrugglisha mntana sekhaya, kudala uzama, kudala izinto zingalungi, kodwa ngoku siyathenjisa ukuthi isikhathi sokuphumelela sifikile. And your time is now. Yes. Hey, yes. sifikile isikhathi. Sifikile isikhathi sokuphumelela. Yeah. Powerful song. Sukuma, sukuma, sifikile don't sleep. Yeah, man. Sukuma, sifikile isikhathi sokuphumelela. Phumelela. Bukeli ekhaya, nanjengoko ke echaza usisi eperforma ingoma yakhe ethi sifikile isikhathi, ingabe usekhaya usezingxakini, izinto aziphumeleli, solahla ithemba, but remember ukuthi sifikile isikhathi sokuthi i-breakthrough yakho ifike. Yes. Uyathembisa usisi, kodwa ke uzothi asichazele ukuthi what does it mean le ngoma, ichaza ukuthini, ethembisane ebantwini abasemakhaya. Ewe. Yes, engingakusho nje naxa ndisithi sifikile isikhathi sokuphumelela. Ndifuna ukuthi nawe kulento oyenzayo enhle noba yintoni, okwangokuna usazamayo izinto zingahlangani nemali ingekho, kodwa hlala usazi uba uphushela ekutheni kuzofika isikhathi lapho uzophumelela khona. Xa sekufike isikhathi sokuphumelela ke zonke izinto zihamba kakuhle, imali ikhona yokuthi wenze umsebenzi lona uwenzayo uhambe kakuhle. Zonke izinto sezime ngendlela, amaZulu avumile ukuthi phumelela, phumelela. We have three reasons. Yes. That means Yes. Try again, never give up. Yes, of course. Mbukeli ke ekhaya la njengoko sesifikelele ekupheleni kwenkqubo yethu eniyithanda kakhulu ethi Ungubani. Sicela niqhubeke nokusisupporta nokusilandelela. For bookings ungasifumana kwinumber engu 083 5276 770, 083 5276 770 number. Mr Mthoko, mandibulele Mafako. I'm blessed. I'm blessed. Fama undibonile njena hayi. Umzalwane bese khuphuka umoya. Khuphuka babukele emakhaya, masibulele kakhulu ukuba sibe nathi nakufuthi kule episode yethu ethi Ungubani. Hopefully bafethu sonke sosiphatha kakuhle, si drive safe, sibe bahle sonke, sithi Hola Entertainment. Kanti wena ungubani? Molweni, ndiyabulisa babukeli bethu emakhaya. Nisahleli kanjalo nibukele inkqubo yethu ethi Ungubani. Ebhexeshwa nguye ke uMthokozisi kaGeke, uhamba naye ke uSifiso kaMzongomane. Mna ke igama lami ndingu.com nengane zakhe, ndingumculi kaMaskandi olapha eSajonisi kwilali yaseMthambalala. Ndiyafumaneka kuFacebook nakuWhatsApp, ungandifowunela uthi 083 33 922 14. KuFacebook ubhala uthi dot dash com ucofe ulike. Ndiyabulela babukeli, hlalani ninjalo nibahle, nibukele inkqubo yethu eku Channel 263 Cape Town TV, leyo ithi Ungubani.